Good day, my people. How una dey? I hope una dey fine. Thank you all so much. Thank you. I really appreciate everybody. God bless you. So today, we want talk about culture. As our culture talk today, culture corner, we want talk about Benin red beads, wey we dey call am coral bead. But na the red one we want talk about, wey we dey use for Benin culture. This one na the part one. We want talk about bead. Na be say many parts dey o, but today we want talk about wetin e signify. Wetin the red bead mean for Benin, for the Benin people. Wey be say we dey take dey use that red bead. We dey take am decorate our neck. That coral bead wey una see so, actually na royal family wey come from palace, na dem dey use am. And na people bride wey dey marry wey dey use am. Of some events, dem dey use am for some events. Nobody dey carry dey use that bead anyhow. No, we no dey gree at all. The truth of the matter, my people, people wey dey palace, wey dem dey use, king, chief, and their wives, na dem dey use am. People bride and the groom wey dem dey marry, the one wey king dey use, no other people dey use am. The one wey chiefs dey use, no other person dey use am. Na only dem dey use am. Na the one wey the king wife dey use, I dey tell una with time all those beads. Today's own, wetin that beads, wetin that coral bead signify? Three things wey e signify. E signify power. Una know say this are all our king, dem get power. Dem dey make law, and everybody go stand with that law. Na that bead signify say e get power, and then e be say the person, e give am the power wey e suppose to be. That the person dey dominate. And the third one, and the person na higher person wey be say e high. And na to beautify, to do ceremony. To dey talk say, ah, e be like this woman dey marry. Dem take am take adore the woman, take adore the person. The person go dey say, today na my day. E need to look special pass any other person that day. Wetin that coral bead mean? It's a very, very special ornament for Benin. Ordinary day, person no fit use am. You no fit just carry bead use, no. Na for great thing na you fit use am for. Part two, I dey tell una wetin, if king send somebody bead, wetin e mean, I dey tell us. And if you reject am, I dey tell una the consequences. I dey still dey tell una how king bead be, how the chief bead be, and where our king wife dey put their own so, and where our general one dey put their own too. I dey tell us for my next video. For coral beads for Benin, dem dey call am Ivie. Na Ivie we dey call am. When you see people wey dem name Ivie, you know say those people na special people. Na palace na dem for come. You know say dem be really, really special people. Na im make dem dey talk say, "Aiji Ivie wey mi oja." You no fit use beads take do wetin no good. You no fit just dress, just carry beads put as you dey use jewelries. No, na special occasion na you fit use am. You no fit use am like necklace. No, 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 no. After you don still use am, you still carry am comot, keep am, keep am until the next day na you fit use am. I think you see, the bride, dem no fit use am two times. Na only when dem dey use all this photo shoot, dem come still dey use am. No be the real one dem dey use o. Until the real one, that one, my people, no be everybody dey use am. Thank you.